Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Magara benki ya umanchi umuriyere rwegetase kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mu gusino kwegena munari tkoreho nigenderete ko bari toyero kigima nanene no genderete kwegokya ase okubwate mirobero yonse yegetase kya Ndizi TV ekerore ritko rya Jumanne tariki 23 cy'umutienyo kane umwaka bwe 2024 namanka genderete gokorekana imeyense ya Kenya kerbono cyaragire cinse komiti yabona moroba jinga kingo kwarigania SMS amaya eri nkumanyimuna nara ya na kwarigania asenchera ere yobinge nyarabna sensemo ya Facebook nabakondera otunyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otunyarwetra Ndizi TV News nabigase website ito nabakoya somwetra www.ndizitv.net eri otogendere gusanga sobwamo. Manchi mulingo kwariana asenchire ya bene obeko gusangana inchego ikomwerio hiritriane Evalino Sero uria tukubatrana sensemo imanyererio nigakuru kwa lide mose naboigo Sara Mumanyi nero kwene kya chibichanerio gicha wikere asenchira ya bene gokwariana ntuchaka mayechi sai komya sobwinge kurwase county ya Nyamira wase emambyerero enyumba yegoroba yabageko wa ase chinsemo chiagesima echiro yogotoka ase wadiagesima ibunge yakutuma saba imeye county yo ya Nyamira nigo abantu abangi baba gotoriwa kurende omonto yomo obaga kubwatraniwa ase kurende chinguru cyogoto cyo kumotoria cyabachi kogendererwa niga abanyanyimbo baikaga unako minyokya bari baba bagotiro chingoma sibamye cyo cyase kinyagetari eriyo konyora obowenia umuriketo Paul Kapokara nabawo ikranasa yo chinsa chiria cyamambi natigatoiwe unanara yaya abwate kurwa senseme yo chingo kibagenderete kwarigania oroboti oro ikrano kubatkana numubaskano yo kubwate mancho murigereria amangana agendere ko bagakoba kurwase county ya Nyamira na emambya rero nige gorobe ya mere astinse mechiga chinchiro ya Gesimere Magane ngo yanyara ko bagkwanyuka urengana muri amyukura astinse mechige gorobe yo nigo andaketaga chetubya igento ko kyagenda ko kama gima ya banke asagote gorobe yanyuka litukolia rero ya mbono mambya ngo yeirere abanta bakagere ko nyarwa bakubwatara ni wime abande niko bagende ko bagotorwa no kumyekyo gasi kinyagitari ngana fragende ko batokobwati asamangana itari botuma asamangana itari mutuma nchumu litotengerete ngega system chigachagesima gigo report legeta senikyo banjete kia Ndizi TV nchego ngoro polika okara Mwancho murgeri bona sorbo tioro ikiranu no chie koronyora SMS mayense mona boigo chinsa isato tokana nayo nigo muraiwense Dr. William Samuel Ruto litkoria lera baka okora etaro ya yemeye county ya Machakos asaba kuigura eke wanda yokorosi ya chianga na boigo bintu bikorosi wa kurwase amayo asata unegetam kire kyonge chego konya abakenya konyore chirengi ya yebintu bakorosia na boigo abasae konyora amabaga yemirimo. 29 apparel companies operating in our EPZ are exporting to the US and employ nearly 60,000 people. They have enabled Kenya export over $7 billion worth of garments to the US duty-free, of which $545 million was exported in 2022. Consequently, Kenya is now the biggest garment exporter to the US. States, through USAID, is partnering with Kenya to create jobs, increase trade, and strengthen our entire textile and apparel sector, and we are truly grateful to USAID. We invested another $11 million in grants in the following areas. First, the investment is aimed at expanding the promising Kenyan fashion brands like Vivo, and I saw them here, Equator and Ubuntu. The conditions exist for Kenya's textile and apparel subsector to drive rapid growth in investment, manufacturing, employment, exports,
and technology competitiveness. Nechingaki omogiro bw'abanyagatari ogenderete emergency ya Kenya nigo bono mwaziri bw'obochenu Susan Nakumicha abeire gakoenekia buna ewizara y'obochenu yabeirege konyora chibesa icho chire chiringi chibilioni 5.7 icho chirakonye ase ogokora omuchando y'obwo omogiro gokwana chingaki echo nigenekia buna chiringi chibilioni 2 nigo chiakanirwe asa madeni omuroberio Olinda Mama ase chinyagatari chonsi emergency ya Kenya awase chiringi bilioni ya 5 yabe cyabere chikubwato kwa ucyase chinyagetari cya serikali chiringi bilioni 2 go cyase chinyagetari cy'abantu nyene nabo igo bilioni yamo ucyase chinyagetari echo chire inse yoboteneneli bwechikanisa asataire na nemero bero babere bakubeka soko enekia buna omogiro bw'abanyagetari obere go gwika omwero nobokorera ikubwato kwa senchira ebwenerete go cyasabana nchi. As a government, through the ministry, we have received a total of 6.1 billion for settlement of the issues raised by the doctors. Follow up to the doctors' refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. Based on what I said yesterday of the monies the ministry had received for NHIF, I would like to confirm that as of this morning, a total of 2 billion has been paid for Linda Mama arrears to all health facilities. Equally, 1 billion has been paid to all faith-based facilities that had claims. 1.5 billion has been paid to all government facilities that were owed. And lastly, 2 billion has been paid to private health facilities. I would like to tell the service providers that by the end of today or latest tomorrow, they need to check their accounts because these monies have already been wired. Na sensemo yekiombe ky'abagavana emensi ya Kenya nigo bagenderete kugikeria ingani yo kurubekana kwa abanyagetari ase baterura nigo bagenderete gusengani yo genderete kore Maria obokoreri ase abananchi bakora n'umunyakiro go bwekiombe kyo ibo igoro mugavana bwe county ya Kirinyaga Anne Waiguru nigaganiriye serikali chech county ko imokia egetamukiro kebwenerete ochase abanyagetari abo bagenderete kurubekana. Issue of whether we doctors will be fired. I'm sure you know that every county is a respective employer, and as you can see, we are representing the Council of Governors. We are 47 county governments. Each county has a HR policy, and each county is independent. And the counties have agreed unanimously that they will take whatever necessary action that is required to stop the sufferings of Kenyans. I think there is a time, and that is why we have outlined the process. It's been many weeks. We've been sitting here long days and in various other forums, and we have gone the whole mile. On the county side, we have given in into everything, and still we are at this place for no good reason. And for that, every county will take the necessary action as they deem fit. And it will not be specific to a county, but I'm sure you will be seeing the necessary action as we go forward. Togotigana na mangana yuarenge tobo chanu nigo abachumbe amone byombe bikoigerera obusubure bw'umwana emergency ya Kenya abale asomustari omutwe koenekia obwikiraniwa kwa machiko a Sexual Offence Act 2006 eriokorwa libaga na kororobya omurobere bogo konya konyora obusaiti kubwatikana nebikole byoko unereriwa kwa bana emergency ya Kenya okwana asamagacho yemesangerekano KICC me umuchu Nairobi abale
abaraya bugati yabo omo women representative we county ya Kisii Doris Aburi na boigo omo senator Mochore Gloria Oruoba anigo baganirie ogweti wa kweri chiko ryo kubaimokeria egetamkero bali abara bakonyorekana nama mocho yo kubauneria abana imeyense ya Kenya. We at the Cradle, which is a child rights organization, we decided to convene a meeting with members of the National Assembly to discuss draft sexual offences amendment bill that we have. And the reason why, as an organization, we thought we should have had an amendment to part of the current act is the fact that since the act was passed in the year 2006, they have had a lot of challenges here and there. We've had a lot of emerging issues, be it when it comes to technological issues. When the act was passed then, we didn't have words like sextortion, for example. We didn't have people sharing inappropriate images on social media, for example. We didn't have people blackmailing each other with images that were initially shared in good faith. I assure you we are going to support this because I'm going through it. And let us just educate our people. Anybody can be sexually harassed. This bill is not for women or children, even for men. So I'm just calling upon all the legislators in our National Assembly, Senate, to support this bill and we make sure we safeguard the interests of everybody. Nechinga kyo kwe murunga ni akogendereta kwenda kiwasaba Kenya kubwatikana nogo kunga kubogima nigo abaraya bachumbi kurwa sensemire kwa miriria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya babere bawe soke na utwara ege ikaro imi mucho Nairobi eriogo kwanira ngane yiga bakura wanu umuraibu abare abake ase bunge Opiyo Wandayi nigo bamochirie serikali ya Kenya kwanza ase ugo taikirania egatie chire chipabete bakoria ase abakenya ase baterebunari bagerio nigo baichire bongainaria bagenderete gutiga abakenya bagenderete gucandika nigo batebire buna nigo baguche kugendera kurwanira omo Kenya na kwene kiabuna obusibore bwabire bokwene kiwa asekeroyomo. Kenyans are still struggling to put food on the table, pay school fees, access healthcare, pay house rent and even bus fare. Kenyans are indeed worse off today than they were at this time last year and the year before. The PG therefore calls on the government to embark on steps that will drastically lower the cost of basic goods. Kenya Kwanza promised that unga would come down to Kenya shillings 100 or less per kilogram. Immediately the regime assumed power. We need that promise fulfilled. On nearly all these issues, the meeting came to the sad conclusion that as a country, we are dealing with an unprecedented case of corruption in government and state capture by people in and out of government. State capture and corruption are at the center of the problems we are grappling with as a people. From high taxes, to low investments, to provision of basic services like distribution of fertilizers. Looking at the budget cycle, this meeting was able to establish a clear case of laws being made with the sole aim of benefiting individuals and their businesses at the expense of the economy and the masses. On the case that featured prominently at this meeting, one case that featured prominently at this meeting is that of the Export and Investment Promotion Levy, introduced in the Finance Act of 2023. Omurikyo manene ase kiamani National Congress omboko milemba nigatugute irare amangana bunanige kiamekyo
gochia kobunwa kurengana na milemba ababwatani abwobe kiama kya ANC nigo bakorere chinkwana amone byama binde asenje lyokorigia gosasenchire yemo yokoine kyabuna nkoronge yabare obomo bwa Kenya kwanza chinga kechu nigo munyakirogo bwe kyame kyo Kelvin Lunan abereka otabuna ababwatani be kyama bonsi nigo barabako bwataniwa ekero era ikerebune kyame kyo ngochia kereko bunwa gose gotuguterware. Huwezi fold kitu ambao watu wako ndani, ama unaweza fold kitu ambao watu wako ndani. Kitu ambao una fold ni kama karatasi ambayo hakuna watu ndani. Kwa hivyo tusiwe na uoga wa kusema folding na nini na nini. Hapo awali nilikuwa nimeandika message nikawaambia chama kiko imara, lakini chama kiko ndani ya Kenya kwanza. It's a decision we made. Some people never believed in it, but it worked. So anytime there is such a thing or a coalition or a merger, we must have a way of blending and coming up with one team. But ukija miezi tatu, will you get time to merge? Will you make time to do what? Haya ndio maswali sugu. Ndipo mtu akiwauliza, do you want to merge? Do you want to... Abanyagatari betugo imense ya Kenya ningo bago keiro murobero yogendrete bwogotuka abanyagatari betugo asenchira ya moyo koine kyabuna abanyagatari boborimo tibayo ase obokoreri nigo chinga kiecho ba muganiro murayibwense Dr. William Samuel Ruto otabeka ese kobarichi ko umuswada bubotenenere bwa mariogo imense ya Kenya asekere batebire buna nigo ikyo kirabeke gotrubania obokoreri asabanyagatari betugo asekere egati yamachikaso muswado yoni gabwate obo tutukanu ubwoko manya egati gosebwo korete tobauti egati amariogo ya yetugo na baigo amariogo amwanya bantu. We push for the legislations to enact to basically enforce the laws, the vet laws, so that we don't have unqualified people coming to compete with the veterinary surgeons, and at the same time, because these unqualified people, when they're handling the animals and they are advising in the farm, their advice is not as top-notch as that of the qualified people. So you find that the farmer will end up making losses because they're not getting the right advice. The productivity at the farm is going to be low, and basically running the farm and the cost of production is going to be a lot higher. So that is one of the things that comes forefront when it comes to what needs to be addressed as in Mwanchu mulgerya inaruna kwariganireti SMS ya yechinsa ikomi chiabono mogoroba senchira yobwinge kurinda ya munaenda mangirunch kenyora senchira yobwikiranu kerera aragense yamo nabo igo chinsa isato chia mogoroba gendra kubati miroberionsi ya Ndizi TV na bubwansu bwomogusi asensemo ya Facebook otonyorwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News boigase website yaito naboko ya somoetra www.ndizitv.net chinsa emeronko ebere nainye Eritreane Evalino Sero musenere twabwatirana sensemo yebimanyerero nabo igo Sara Mumanyi nero ine kyachibichaniro gichawe kera senchira yabene twara uburgerero bwo bya semero bere kubwatya nabo igo emagoroba erento yerero. Omoiboli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na obago soiraime migo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigeren semo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari chobo zombi nkwegeria bale amangana yobo Kristo eriokorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imenya kisi nigo babwate ebirase bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokiwa bakogosorelia mbabwate music class
classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, na Boigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, kigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatioko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kurua setauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakiresimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kega ninkande itibono yo Kego karaga sinondo na porega no bwatereta minto torkogenda wanchora genda seino to bwana tiko toka seino na seino nyaboke na toka bo wana na cha kwa kankwane remo muro minto Kwa bokiro mwana nana Tosina Akito korena lipo po mwana oyo. Gente que tanga ni tete korago tebi. Tete bosabo kwa na misonde. Omoitongo. Waichanire koralio gokwa komongina Rusia Bisinga Osora. Gukwaraliwe kuomongina Rusia Bisinga Osora korwa chinsemo chiri chia Gesusu Masabo sublocation igabete kagusirira omucho Minnesota ime ya USA chitalikinye mutyenyokane omwako yoiga nigaro mongina womuga Nyagusira Steven Osora Ruoti na mwibuli omwabo Nyagusira Alexina Nyaera Osora nigaro musubati onyagusira omugaka Muracha no mongina Muracha Nigari musubati omwabo Nyagusira Aroli, Nyaboke, Bitutu, Otara, Teja, Kandwara, amona bande. Nigari mamu mwabo Johnson Ruoti, David Bonuke, Rose Bosbori, Joseph Nyokuoyo, Peter Muranga, Mary Bitutu, Helen Kwamboka, Roda Nyabonyi, James Intabo, amona Samuel Ombati. Nigari ngina biara Malak, Tirimba, Omwenga, Pamela, Jane, Joyce, amona Mary. Nigari ngina koro Ondati, Josephat, Anyona, Joan, Kandwara, Nimrod, Nyagusira Elik, Bridget, amona bande. Nigari kolera Nyagusira Nzimo, Maomba, Onge, Ondieki, Ongera, Maturi, Omwenga, amona bande. Nigari ngina moke Ekasen na ngina koro abange. Amate ya mona basani nigo bagendete komerana asinka ya yego toka Masabo sublocation. Oigo asomucho Nairobi na asomucho Minnesota imeyense ya USA. Hugo sabirwa no kwenu wakwaye ntokurarerie ekeremero bilionsi erabe yaikiranire. Negeta seniki Ndizi TV niko totumira mogombaito ochi ase amate yomongina Nyagusira Rusia Bisinga Osora. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abali chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abali bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abali chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abali chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling
boigo nkoro ise bari na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagutuka asamagacho abaraka building ime y'umucyo kisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Emerenganye kumene sano nese toro chirerwe 22 omuntu onyolire umukungu w'umuya oyu onyolire kewekiya na oyu wanchuro kurwa somunene Dipon Asanya gokonyore kewa kiao ekiye Jumamosi tariki 25 asegeti sukuru y'abanyaruka ya Kyuge intubu na Ndizi TV nigo tukugusabira ubugimo buya bwobwanchani omurembe nomogoko ekyunya saya bwataniriye munyabantu tabayise kugiyatanana. Our wedding day is our wedding day. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusi Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera n'abalimi aho asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukolecha maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo batebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde nayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande baka somole mimo boli na ki akora mabera ya nyara ko baga gwansaiga That woman is kind of strange, don't you think? And what is that supposed to mean, Gertrude? Well, that Lorena is just that. She's a nurse and nothing more. She's not worthy of marrying into this family. I knew that's what it was all about. How do you know she's not the right woman for our son? Did you get the poison? Yes. If you inject it now tonight, tomorrow you will once again have your son back in your arms. Virginia, what's the matter? Nothing, Carmen, nothing. Nothing? That's why you're crying? Okay, it's that idiot Elvis. I mean, I've called him like 500 times and he never even answers his phone. I message him on WhatsApp and still nothing. I will only say this once, Alberto. Think very hard about the type of woman you want to settle down with. Alberto is in love with his father's murderer. What's the matter? What's gotten into you?
What are you so nervous for? Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Supermed Call Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko kurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Supermed Call Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abani machine yengo mureke yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia marioga ito na bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simu na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igo tutwara bwoba bunde bwense ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole emereng'anio 15 nese turuchirerwe 22 omuntu onyolire omukungu omuya oyo onyolire kewikiya na oyo wanchuro kurwa somunene Dipon Asanya gokonyore kewa kiao ekiye Jumamosi tariki 25 asegetikiriye sukuru y'abanyaruka ya Kyuge intubu na Ndizi TV nigo tukugusabira ubugimo buya bwobwanchani omurembe nomogoko ekyunya saya bwataniriye munyabantu tabayisa kugiyatanana Our wedding day is our wedding day. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli
moto yo nebige yango itera nyuma yaye manya konyora engombe ya mabere nyuma yaye manya konyora engombe ya mabere agenga yaye manya konyora enga nyerekia agenga yaye manya konyora enga nyerekia na baadaye manya gole mwaga chachi nyumba baadaye ora mare mwaga chachi nyumba wamenyabuya abantu baye matali na wamenyabuya abantu baye matabati amakwangu yae Bana baito baeta matema banta baito motiga bana baito baeta matema aboli mwezi moira bana baino bazipes aboli mwezi moira bana baino bazipes abana mwezi akimateme na inu makoro mukya abana mwezi akimateme na inu makoro mukya aboli baito bali mokoywa moke anya marwa aboli baito bali mokoywa moke anya marwa abengia marwa naimwe mateme timobeka maeri abengia marwa naimwe mateme timobeka maeri banto baito mokije amo nende musikane banto baito mokije amo nende musikane mokwateane orotie biombe mokole biashara mokwateane mokote biombe mokole biashara Chinga no way.
chia bisi igoto kuiwa bakorera sana chibosi chabona kichaba chanda ebosi yane na kewa chanda ebosi yane na kewa chanda irali tuko bise wa chanda Ojiko ngire rancho teri boira Ojiko ngire rancho teri boira Chiranji cha hoteli tintageti Namanyire buna nicho tagete Tibwezi geti buna bosi yane Unsike buno mokorio egasi Unsike buno mokorio egasi Ae Tomu nyaribo Yamira stage yamo Baga maka yane wiri friend Mungara arenti Omwano mitoka Karimi kusamararia Tom Kebo Wanjani rengo ngore turanziba Wanjani rengo ngore turanziba Ontomesia ya gose gari ya isioro Ontomesia ya gose gari ya isioro Wandikireli rube yo kombuta Wandikireli rube yo kombuta Anyole tindi wanjerana bwango Anyole tindi wanjerana bwango Ae Geoffrey Mutai Amona malita kama Nawego sigira rani standing MP Iwe tawo Amona Ibrahim Nyambane Masosa Onjikaji weekend tonyorane Onjikaji weekend tonyorane Chioteri chinene chetaoni Ongakera jisimi boira boira Ontomere kiredi botambe Bakomo saja nonka geire bobe Utageta Gonzalez abone Utageta Gonzalez abone Ae Rollins ke basumiramba nabonyi wetabo Na Thomas Magata yanfundio Montero boyito Enyoni Mangana yobo nyaka tinko nyara Mangana yobo nyaka tinko nyara Nomanye tenga ninde no mosaja Nomanye tenga ninde no mosaja Nabo mutaka piota bwati kende Nabo mutaka piota bwati kende Nerena jore tebu no mwanchone Nerena jore tebu no mwanchone Ekene kebekene na somo kungu Ekene kebekene na somo kungu Kogosero musacho isabana Kogosero musacho isabana Ebuli pozio nyemuka olenge Ebuli pozio nyemuka olenge Inagi kwale gokora posi Inagi kwale gokora posi Ae abasubati balenze yawo bakombulingi sana ngo bagote bangu kaliko bachika
Asante. Mbaya sana Mr. Boss. Tako bachanda basubati bali chiobisi. Sacha Freddy Marube, Montera Bakemera, Cosma Zogera. Solo, mwana wa Kenyatta, au Nzongo. Otondi ningi kyagerete oboli yobo Katomo moibi kyage cyane unkoreire ndagira Otondi ningi kyagerete oboli yobo Katomo moibi kyage cyane unkoreire ndagira Agaja gatuga amasenda renge korera Akaga n'umuto moronge kumbe neke bago Agaja gatuga amasenda renge korera Akaga n'umuto moronge kumbe neke bago Igambo gorere jobonga banyataro moiwe Ogorwere barenge bone tarenge gokumya Igambo gorere jobonga banyataro moiwe Ogorwere barenge bone tarenge gokumya Uteka lemere nyangau kumbe na maene Otodika lemere nyangau yangitije sabu Uteka lemere nyangau kumbe na maene Otodika lemere nyangau yangitije sabu Doti Mosiyisi, mwana sumati, kunyamina no muriyo emeri, iwakadi. Na watu na sempa hapa, wana ikiri guru. Kaleta ngombe ya sagale, nkonyera bana. Umuruina bana bane, bonsi baka goka. Kaleta ngombe ya sagale, nkonyera bana. Umuruina bana bane, bonsi baka goka. Kosi jonsi janya teyo moyunga boka Otolibo no nyolile ngombe toko nyama bere Kosi jonsi janya teyo moyunga boka Otolibo no nyolile ngombe toko nyama bere Abantu baito banya teyo tiganje bakanye Ngombe te batyama bere chinta chekoruta Abantu baito banya teyo tiganje bakanye Ngombe te batyama bere chinta chekoruta Ngombe asagale yasinjire akibaba boli
Ono tigandi genjere rangonyera bana we Kombe asakale yansinyire akibaba bori Oto tigandi genjere rangonyera bana Oi Saya kwa uya no nyikote ko nyakeyo no tito male Amono muno mune Urabunya nambanya mipitabu Anawa neti moku moye ngome tonye nyore Otelele mboli momura na wagotereria Wa Anawa neti moku moye ngome tonye nyore Otelele mboli momura na wagotereria Makoro yaito wagateba toturo yoraire Manyango goji komatura na yogwerara Wa Makoro waito wagateba toturo yoraire Manyango goji komatura na yogwerara Omoro mwogo tondi nigo gojiri omotu Unabakoro batebete ndoje na maene Omoro mwogo tondi nigo gojiri omotu Unabakoro batebete ndoje na maene Onaye gonja ete bono kore tabune sese Jena mayango zavera kambi korete Onaye gonja ete bono kore tabune sese Jena mayango zavera kambi korete Mukoge moto ndiri uwa mateba ne nyama Akibaba tingo ndiri uwa baka ne nyama Mukoge moto ndiri uwa mateba ne nyama Akibaba tingo ndiri uwa baka ne nyama Oh baba Nonchaya nimete kambi korete biamono sana segente ke yaso ke koleto nontondio boli mo kabisa garia na terete vinte biaso abana basirere botende na terete vinte mesike me kongu sana kinonton no agotera iga ni garairi oine legend tikara ari bia lakini vitu bia yebira moyo ayo musani uri ogokora ogotera kabisa aye omotengi uri ogotenga korange gende nebo gwasiri kitaya rero nebo kwali speaker okonyora bado kunya kunyuri bintu bini bibyansu byabontondi alisho mwana sababu na baraire lakini bintu byaye na bitoko chesa monyoncho ragira usongo musongo nyangau nyakebako garia yani no baraire ndurikora ati baraire lakini musikio ni gore byamona sana asegende ke yansura rege utwera robnere Tuesday rondo bodo chesera rone kanyete kumbali lakini asenale mbere yature bona china irobiyeye nara online yali mbere yatu mechikete menge paka manja swa nyumba kimore gari no nkari lisabu dorange megokeri kunyo wetange gari nyiri magari amanchikago chimbra nebe yache nyinge kwanyora nibwata ase koraki ekyara ngo tabukoro butukonyara amanchire gikire nyumba naende kore nyumba gari ya kitabu tema gusieka kwa kore gusibye bintu kwa rure bafu sieka ngo kitabu chiri eritonyora ubugene mbere ya tukonyore na yorete tembure nyumba Bemoro sana ase bari bakatuko join mas chingero choito kamuna botambe kujara bade chingere iki ni chingero cha benga chigo cha credit kule Jumatatu weke chuma kuru saa 10:30 mpaka saa 1 ya marogoba. So meanwhile naboko ndikira SMS yao ndetere babiri batatu iga ase namba ya 0792128284 0792128284 usase page itekoro kwa DZTV News Digital kabno woko beke comment yao usabengero tagiti oyo papa oyo Yesu Kira mama kuchari
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. So gukina kuria kana igete salad 6 wano igese gasi ya korki. Yes. Egasi mu yani skuru yansinyire. Nchona takire ko nteke tokana Nairobi ndiye gas. Umeta tu alire squad tu aje tukalie squad ye kenyoraria. Yibi bago. But injira rengo mokengi nyorete echeyu because barwa barenga banene. Twagatumiru twagenda yani bakabire buna abantu gete nchengo bamacheke. Kaze twago munte biboko. Bono ngana naje kyo monto monene. Kiriatu ko nwani aba murabaru ne chinunguro sana ime. Bamuti tora bamura karubo. Bamure sukari. Bagena baro. Ngaigwereta Andrew mumanyo mwenga ngakura kupalede uyu ninjere nabwaga. Kurwari 50. Hingo tebi kumoma kumpata masikia konte kijana. Kwabunire rekodi. Kare kurubike byare byano ringe kamayiga. Ene uma. Ene umetereine. Eyu form 1 ande tamwenta. Usiekera. Akimoswatyo nengoreta nabekanye. Ikobono tindi kuru machiku nego akimwana agataje tande. Kai. Kega ninkande itibono yo. Kiaga karaga sinondo na porega. No bwatereta minto torkogenda. Wanchora genda seino. Tobwana tikotoka. Toka seino na seino. Nyaboke na etoka bo. Wana na cha kwa kankwane ramo muro minto. Kwa gokira mwana. Nana. Tosina. Akitokore na lipo mwana uyu. Egentege tanga nintete kora gotebi. Kitabo basabo kwa gorana. Nisonde. Omoitongo. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance ko bwatia
AAR, GA Insurance, Area ya Liason, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Nabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectral Opticians, macho bora kwa wote. That woman is kind of strange, don't you think? And what is that supposed to mean, Gertrude? Well, that Lorena is just that. She's a nurse and nothing more. She's not worthy of marrying into this family. I knew that's what it was all about. How do you know she's not the right woman for her son? Did you get the poison? Yes. If you inject it now tonight, tomorrow you will once again have your son back in your arms. Virginia, what's the matter? Nothing, Carmen, nothing. Nothing? That's why you're crying? Okay, it's that idiot Elvis. I mean, I've called him like 500 times and he never even answers his phone. I message him on WhatsApp and still nothing. I will only say this once, Alberto. Think very hard about the type of woman you want to settle down with. Alberto is in love with his father's murderer. What's the matter? What's gotten into you? What are you so nervous for? Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro. Abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient, MCH clinic gose maternity na bogokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Kobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Burwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere na nye. Bwanchira bare insurance chiko bwatia. NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. emereng'anio 15 nesetorokirerwe 22 omonto onyolire omokungu omuya oyo onyolire kewikiya na oyo wanchirwe kurwa somunene Dipon Asanya gokonyore kewa kiao ekiye Jumamosi tariki 22 asegetikiriye sukuru y'abanyaruka ya Kyuge Intubu na Ndizi TV nigo tukugusabira ubugimo buya bwobwanchani omulembe nomogoko ekyunya saya bwataniriye munyabantu tabayisa kugiyatanana. Our wedding day is our wedding day. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi.
chile nyumba chikamati chile nyumba tasumbuire bakamura chikamati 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 chile nyumba Omatuki wana nakali igoro ya chikamati Omatuki wana nakali igoro ya chikamati Makaba murai go bakore Kaba sinyire kibaokora Makaba murai go bakore Kaba sinyire kibaokora chikamati chile nyumba wa Chikamati chile nyumba tasumbuire bakamura chikamati chile nyumba chikamati chile nyumba tasumbuire bakamura chikamati chile nyumba eno nyamba mura bamwabo eliuma nalyuka lyuka eyamate niye kumete wa eno nyamba mura bamwabo eliuma nalyuka lyuka eyamate niye kumete eichande tengukani ai yojalita ngomogira yesi orkura ayanga monwete ana bakona odrangi ya uyangira Sukari ngogora mwan, koba koine chinguru. Sukari ngogora mwan, koba koine chinguru. Sabuni ngogora mwan, koba koine chinguru. Sabuni ngogora mwan, koba koine chinguru. Mabuta ngogora mwan, koba koine chinguru. Mabuta ngogora mwan, koba koine chinguru. Akero na chile gasi, koira nya ngogora ba, anyara no manuyone. Akero na chile gasi. Kuira na magoroba na nyora ba no maruyone na nyora ba no maruyone to goitita muka goitita na nyora ba no maruyone na nyora ba no maruyone o goitita muka goitita na nyora ba no maruyone maruyone re no ngora tari ko ba kolera kende ni go ba no ba mo chandete maruyone re no ngora tari ko ba kolera kende ni go ba no ba ko motena tarata makobakanya yo akono ba kumora tarata makobakanya ni go ba no ba kumora kuri wa gatonya taiga tikwana kumora kende kuri wa gatonya taiga tikwana kumora kende kabinto ni yo mano minto binto ni yo mano minto na viva na yo weto galia binto ni yo mano minto egari ni yo mano minto nero na yo weto galia egari ni yo mano minto egari ni yo mano minto nero na yo weto galia egari ni yo mano minto echambe ni yo mano minto nachiva na yo weto galia echambe ni yo mano minto echae ni yo mano minto nero na yo weto galia echae ni yo mano minto echae ni yo mano minto nero na yo weto galia echae ni yo mano minto yarango alita wala ngano ni weto na kurkura bo ana bangwa amana makambo wasungushi mana le baba noyo abawo mbatano bale umwana le baba noyo abawo mbatano bale obali we basinaba tubati wane kyora yeneli obali we basinaba tubati wane kyora yeneli yo basokuni wabo koita obasokuni wabo koita taraba kana bangina yoba kubangoro igoro raba kana bangina raba kana bangina yoba kubangoro igoro raba kana bangina aya no musokole nyumba iga ndugu zangura aya no musokole nyumba aya no musokole nyumba obenda ndugu zangura aya no musokole nyumba musubati zilangobodi karora genda bo musubati zilangobodi karora genda bo nuganya yokole rwamaya niki kamati jao nuganya yokole yamaya niki kamati jao keliyabona yogo simeka ekayora tete kogesa kelibona yogo simeka kelibona yogo simeka nakura kije kogesa
no. Anya mo tenji da to bono yeru bu bu. Yo ka te yo ka le ru, ay ko ra ba mi no boy go. Ye ko wi. Amba na moindi, yani mame. Wale sana so go siyo mo ngino. Abe se. Amba na debi tiketa na ye bole so go siyo mo ngino. Babu kamogere. Aye bole sana so go siyo mwando. Teresa Nyambunde wala sana ya soko sio mwako bese yeah wala ndio kitika mati kinyumba yona norira maremeko sana kurwa siba kamera yo ba gonde binyaki iko mo ba itunguru ya ngai wanora muna bako genda bona asimuka mumura abu bonora muna bako genda abu wana baikira mwaya wana ba bako so nyumba dio ka ba so ino kwa wana wone binto bai moketi bono yega tikuru nyumba muka mura no ale igwa bono muna bana bako matebi igwa bako de muka mura Buatana ngo chikocha mara kwa bala nyono mungira bono gabi mbeta hakitiki ngoboli baba lete ngiya kuri ngabano timo nyiti bantu balinga banda to muchuyi wana ingoboli ngaki umusubati ayerendi akarora agenda bu to kandi bona ayo kalwa mayango siora agenda cyo koruno sumbwete bakambura na indwa bagaka abako nyora ngana bomba nyeta mangana ibira kinyo beti wana dosinyunga nsembo kyoli na simuka mumuro osina saba sibatu bawo oyigwezo nibano wana na barali bayi abakona wada bakurege ngabami abasibati kamoli nyomba esike bolimbi anya bagaka nabangira bako bangoro iboro ayo no musibati yoli nyomba abana na bakyo ko sangorora wana basiko cyo kugwekana musibati ko kubachiri mwako yani nyamboto era bwarita maguru abana berere bana bari yakimera twanjasa kiru smul chitin chwiki chitin omondara kamera mbone ni kaka Williams atandi urwege sa ama nomba ujochoni abai kama na getina yani abana banje tuyakuma abai kana lidia makokoti ama no gancho ani ya kutuko bongo tonya toto kale ngame kuete moswati omya ama na lidia makokoti
bosoku ibati terigo ika bosoku Mogondo baki tu wanaine Omanya kowe kumungwana baki wanjoka Omanya kowe kumungwana baki wanjoka delibuya Yagaki wanjoka delibuya
enamoni kanyamwita ngakie kurweno keje nibonya igo bamiruka enenyo iromo ganulia mwatoete ebuna majamba byabaterete nyumba aliasiba utiefamu chinza cha mogoro ngakie bagaito mwano inomutangi opendo mwano nyalibo akaraswa olengo mwano mongaini ate shule efo mutiri alenge matutu abana bande bamwabo balerana magombo ngakie Steven openda nyalibo omwana omuyanya irabu onyikweta abuna James Okindo Kisi amona mwamusio Kennedy omotenyo 1929 ngakie omwaka w'2001 kyalengeze yemoya mogoroba kibundukigo kya nyumba emioro n'ebisire ngakie bagaita omwana ino omutangi ewojimani egasibwa somote oyunda kabuto lwokoboro nokoboko amanyinga agaitora osaleru n'obororo ngakie amabero motyonyalibo obe gakia mayanda Jared Bikunda enyoni amona Evans Njokutondu wakwani umira meme Savaris Evans Sagunambi amona soko bakonya abayibi balenga abande isiko balendete kaki bagate byakero montora ranze molete chibeta chonzi mubwate openda gacha korona obwo bagate magotama kaki bakamuraza masasi ayomunga kanyali bole merelia ayomungina monika le merelia ukije inwe mutakwetele merelia Janetina Denis yukina bana bamwa openda yasawo itona balende ekera bayibi bagen ese yonse gakulerana ngaki kaminyo kiwanya getali kabulongi tianga jaye mobere amanyingoka banyagetali bagasega sega gotemba mokonye ngaki bagate bopenda igakwete ole Evans Migiro nyangau na mama Kea Esther Migiro akipole sinabere Waneli Felix Mesa Kauni munjali kwa makukua ni hoti boy na Emily Mesa boy go mwalimu Julius Yombuimbo gitara ya Agnes Nyaboke Nyambane Omorugio na Ashoni Nyambane Nyandoro Akinkwaneli abana kuna Sheira Mora Nyambane na Osman Nyandoro Nyambane Bono baminto Seye bono na kimono turaeresa Yalengi chinza nyega chiamambia Toko nyole siminga keyo nsongo nokirete Ramumanye sare Mwaka nyaligo barangiri kutiali nyumba Umukwani Toko enda ugoye Chaya chile meza lindi tukunywa Ata ntu wajide koyenywa Tukaliga murabwe kerako toeresu mukanuiga haki Tukaliga mura Yani amaliga gasogu itika Ache Bono yalengi nze yamo ya marogo baiga Bainukire gasi yali simba utie famu Baso ile nyumba Nali abantu bagocha bali n'ekisuti bebo ati kabisa Bakoso nyumba kwa Abandi babigete kyanga kya polisi kya basikali Bago aka nyumba ngachini Baba tekiro kurana Nara chini kila mtu Ndirara Bawe Nali bako baba tebya Mwaka nyali gontango chibesi Jones Pini bo yawe yonsi piretaga Kwa kule bono Dai nibo yawe yonsi Mwaka nyali boko babesa Bwata bukiri bukitalinge Nandu bako chacha ngayaya
Toe na indi kibesa. Babesa. Bako babwata bako bachekera kuchia bedroom. Ono mwana oyo benda na liara irenza igale sibate kubarane. Ukuchikora baira bayibuli kuchiali kuchinyomba ime. Kubura ngati gami chulie atame kuchisiko. Tata liamu kama ani abande isiko barenge. Amwaka lizazi kuba igoro igasoka muino. Aki. Ono sigalia mwaka nyalibolende beza kwa kabayo nzimbi naliba mutingete gocha bamumegete mateka. No mongina Monica bako basoka siko bako baragiranga norojalia ani no mwana waba akiyakira lisazi aragire noroje muinalia ani ne gocha mani tingira ndi mutebu na Yesu norojalia gocha mani ndi butiro ko rono ko bako akiya mabera onekera abaidi abaire beze bagenda enzego kulira nabwe kukulira ali abaidi abantu bagoija aibi bachire ali ndo mongina Catherine Nyamato akoba konye gali aya munyukimwa nyukyaba abanyagitali ko sembo bweni kwe ali bako ikarande bako chiko ikanjira ali ke chauli njera nandi bako mena abayiba nandi bako basabye namazazi bakomontere bachoma bungaro neru wakulizazi nandi ke kuba igoro kai ali bako chiko ikanyagitali ka bulongi chomo ina batemeta ga control gali kabisa akaremerisa asiri mu benaga tema baka baka ikanyagitali ikanyagitali rende mwana yo pendo gosira chomere na baruti tulisa simo yale pole sana au ndiye wote manilia hapo tukornoka bako pole tata gijuta kwete na sai na bara gokonye sai naro ove ono bali bakonye tenya libenga kiyogo komuna fata Loisi Kurnyansiongo Robert Mainye Sibini Ogamba George Manyara miruka alia akirende sena bere emeralia wane lijeni kiage gabukisi kucheli aye pole libachete tuotata aye baga kusika sikia ubaka ile nivo nya sai na baga na waroche wa Shone sagi ni nyamuona naye akamuchikugo itapiga ibya babuli akira mere no bakure de bintu byao amana ininya lengera sibya ningendera ko yaligere mwana mayenga chop watereli timweyo Nicolas Maya kantenda abwo Richard Mungare bana basubano tuwanja inekerage kai akinkwaneli abana kuna Sheira Mora Nyambane na Osman Nyandoro Nyambane ono bamito seye bono na kimono turaeresa yale kichinza nyega chiamambia Biamoro sana asigindike yanzu gekoretwa na sungusi gekoteba openda nigatunyorete kabisa lakini rende gento kenda onyo muntu ukabwate teni yao onyo muntu okogoseire muntu to genda gari ochukumukora to genda umurwanirie nibo yaye taswango janate yabantu baminto tokoro mukikira okoro mukyore bisi turiko twaranda momyo koro muntu ndekagera buno bonega Monica ogeto mungunori Monica no mugako yerende kibao kore biasara byabo garia abantu baguche bakuba ibere bintu nari umwana uri arochia yatigata meiga akonya trisi no aburi bae kumba bande baringe siko bakamwaka masasi gakya abana bari baminto muri kisemo cha Nairobi muri kitawoni kide cyose banje to gusubana nyamagoro y'Kigali eyune to ugikosiki matuko abantu bakura makweli to kwa makweli y'obosoko gakwa makweli unengereza umanyete yaje nigo narwara usena nyore gintu gitigaria tali atyo sambwe tali bwa kwa masasi eko besana biamono sana asegende kegyansu gekoleto na sungusia Mr. Openda William Arasa watching live from Kismayo Bencha watching live from Mitengero Victor Omondo Mayenda Papa Ntiveras nkwaneli abantu bonse pi banyasike ebachwa Matibo Gekonge Nyambogo na Metembe amaiga amange sana Victor Omondo out from West Nairobi tinko machago ikali hoteli bwabuga bomondo wachaje family niko batagerete bya hadi tamati Vincent Onchari koraga kisimu so choraganga
tuko ndani, show iko kama kawaida, show iko moto sana. Kalao Nyakush, yani akoro kwa Gladys Nyakundi, watching live yuko ndani. Freddy Onduko watching live from Bitare, Bukaire Bunchari Bumurenda Suneka, niko ndani. Vincent Kanyoru watching live from Miranda Nyakoe, Tirisa Omboka watching live from Matare North, pamoja na Elisa se Eliana na Damali Sikimto. Esther Rubai watching live. Edwin Machabe agota kureskimu burabu chebungombe buturumesi bugisa Bonsarigo begi arete Bonsarigo begi vaso meyomurobeli Bonsarigo begi ere Nyaboke Freddy Nyandeka Musima Joshua Songo Rasugo Kalebu Esupa Susan Mirambo Ediva Yeskimu Embusurengia Engo Eri Ngombe Wilson Mauti Gideon Sabure Yobeshae Keva Sonigosire Kirande Dennis Omwamba Moronya Amachiko Victor Tora Mugiro Eric Osoro Nevia Momanyi Honorable Julius Omosomba Isaya Okinyi wote waingie ndani. Josephat Omwege Password we presented from Tika Massive. Selvini Nyakundi niko ndani mpaka mwisho. Naona show iko moto sana, niweke Amarwa Amaruye Nyongo imeyomorovelyo biamono sana ase bari bagenda to watch kuruchingo ko chose picha gusi ngo batebigne tseni gitu nambe yemo kyaba gusi obwansu bo mugusi mini wariyo gitora tofuatiria gari ya TV yao ekunya gusumbu atumetire nga Facebook gwatororire gusimu abande gwatororera onye go gutumia go TV okotonyara 824 onye go gutumia StarTime okotonyara 195 nile tari gongoro ko papa antivirus yatoragande break yake turarangire keke watu kwaringane tie oyo papa oyo Yesu Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. So gukina koria kana igete salad 6 wano igese gasi ya koreki yes gasi mo yani skuru yansinyire nchona atakire go nteke tokana Nairobi ndiye gasi umeta tu walire squad tu aje tukalie squad ye kenyoraria yibi bago but injina rengo mokengi nyorete echeyu because barwa barenga banene twagatumiru twagenda yani bakabire buna abantu gete nchengo bamacheke kaze twagomunte biboko bono mwana naje kyo monto monene kiriatu konwani aba murabaru ne chinunguro sana ime bamuditora bamura karubo bamure sukari bagena baro ngaigwereta Andrew mumanyo mwenga ngakura kupalede uyu ninje nene nabwaga kurwari 50 yingo devi kumoma kumpata masikia konte kijana gwabunire rekodi kare kurbe byale byano ringe kamaiga ene uma tereine eyu form 1 nande tamwenta ugusiekera kurikira bono
ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. emereng'anio 15 n'esatoro chirerwe 22 omonto onyolire omokungu omuya oyo onyolire kewikiya na oyo wanchiro kurwa somonene Dipon Asanya gokonyore kewa kiao ekiye Jumamosi tariki 25 asegetikiriye sukuru y'abanyaruka ya Kyuge intubu na Ndizi TV nigo tukugusabira ubugimo buya bwobwanchani omulembe nomogoko ekyunya saya bwataniriye munyabantu tabayisa kugiyatanana. Our wedding day is our wedding day. Amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bowenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karawa ajine ntobwate chi machine chigokumureka chiarora nkikero bobe chigokumureka omubere omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigotote nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya bakwa mariogo abana abane machine engomurekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igototwara bwoba bonde bwese kara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole enyagitari ya Worldfit Health Center iyigotoka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition no bondo bonge.
so na kitoko karo montage obisi ito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwirenda nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amariogo akurukuna herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bwomogusie. Tigango tere bunalero, omwanjone sitera tigango tere bunalero. Mpenzi sitera tingo kweba, pero ntakorocha maiga mange. Sitera numwana onyali bali, pero ntakorocha maiga mange. Sitera numwana onyali bali. Abaiseke na bange narorira sengotara, abaiseke na bange narorira sengotara. Naende nabaya banyageni, kolende sitera no babuete, asama sikani no yagwate. Kolende sitera no babuete, asama sikani no yagwate. Oh mama. Tangani stera mama ngwanterete, yonde tangani stera mama ngwanterete. Enkwana yao ekongotia, orogendo rwa maritati. Omwanchi korante tingo kweba, orogendo rwa maritati. Omwanchi korante tingo kweba. Senkolenda kobuye dancing kocha banto, batamba senkolenda kobuye dancing kocha banto. Seke na bange bagonjana, ekero stera tayo ange, ekero achire baitana, ekero stera tayo ange, ekero achire baitana. Watalia umano baba tingo kweba, anurunga watalia umano baba tingo kweba. Ayensa isi yangu tore ngaine, abomo nyerere tore ngaine. Omonta gokaga na bangi nomo, abomo nyerere tore ngaine. Omonta gokaga na bangi nomo.
wanekera ama no muntu yo emagire ana bana kura bona baguta ngora abishikina abangi kwenye banjantire kwenye tutaramanya na stera bari kunyure mbeo nakuwa deba kunyinjoya kusuba konegokeria bona katwa manya na stera nduje ngahero biya turi andi ntu abanga nere nyesu ntu kunere ati wote memba